J'ai la peau blanche, les yeux bleus et le blond des cheveux, l'immonde effigie de l'archange tatoué sur un corps gracieux. Au-dessus de mon sourire, l'éclat d'un regard naïf fraye mon chemin vers Dieu et m'effraye. Le désespoir est si corrosif qu'au bout de mes larmes se trame une vie indolore, incolore, inodore. Un oracle me l'avait dit. Avec des seins comme les tiens, aucun homme ne te retiendra pour la vie. Visiblement, le sorcier ne mentait pas. Le sorcier mit contre moi son sexe sans se soucier de mes 13 ans. Un certain insoutenable Lacoste que cet homme me chuchota pour soutenir ses méfaits. Il prit mon alcôve pour un terrain d'essai. Son seul souhait manifestement c'était de s'exercer. 17 ans à peine avaient repéré en moi la belle proie, celle qui se tairait de peur de déterrer les terribles souvenirs de sa mère, à croire que toutes les femmes de cette famille seraient condamnées à vivre le même enfer. Je suis Slamante, une âme qui tente de tempérer sa colère et cela me hante. Derrière mon phrasé se cache inlassablement l'affront d'un frère. Je suis une femme, une plaque tournante dans la vie d'un homme et j'entends mes petites sœurs qui tournent en criant au viol assez, au viol assez, au viol assez de nos lèvres violentées. Aux voleurs de ces dames qui, par quelques coups de rein, s'affichent d'avoir brisé nos vies. Je leur dirai sans cesse que mon chagrin est sans remise de peine et que ma peine est plus grande que tous vos pardons. Que ma peine est plus grande que tous vos pardons. La gorge étrangle les mots. Des glaires qui se crachent, cachent des colères, clashent l'alter ego. Arrachant des sanglots, la glotte racle, troglodyte, glauque, l'enfant sait, salement trop esselé, et seulement au seuil des lèvres ne délivre mot. En otage, elle a lié le verbe à sa langue, avalé en outre. L'organe s'est défilé en eau trouble. La sangle est acerbe en autisme, notons que son trouble s'est déclaré. Il semblait pourtant vouloir s'envoler, l'oiseau planchait de son palais, mais une pandémie de rumeurs, une anémie de pudeur. Toutes les bouches, toutes les bouches, toutes les bouches jactent. Paraît qu'elle aime la sueur des tontons flingueurs. Mamselle, une petite sœur, une petite fleur souillée, bafouillée, bah quoi. J'imagine qu'elle crut qu'elle était une de ces petites fleurs du mal, après leur fouille vaginale. N'attends pas que les mots soient décrits. Les mots sillons atteignent même les sourds. Des ondées de mots inondent nos cours, engloutis sous la pluie de nos écrits. Non, n'attends pas que les mots soient décrits. Les mots sillons atteignent même les sourds. Des zones de non-retour jonchent nos parcours. Alors, s'il te plaît, reste à l'abri de cette folie. Et au viol, on aurait dû crier, maman, pour toutes celles qui se meurent en dedans. L'insolence du silence, hein. Jurons, maman, que ma fille et nos sœurs ne la subiront passivement. Libérées de nos peurs, au viol, on aurait dû crier, maman, pour toutes celles qui se meurent en dedans. L'insolence du silence, un sale juron, maman, dont ma fille et nos sœurs ne devraient souffrir à présent. Au viol, on aurait dû crier, maman, pour toutes celles qui se meurent en dedans. L'insolence du silence, hein. Jurons, maman, que ma fille et nos sœurs ne la subiront passivement. Libérées de nos peurs, au viol on aurait dû crier, maman, pour toutes celles qui se meurent en dedans. L'insolence du silence, un sale juron, maman, dont ma fille et nos sœurs ne devraient souffrir à présent.